Karatiga amo. Tingwamba nokoacha, kiange otansibereti. Tindanyora ribaga korwa Omanyete nabo ngogoaka ekiabusi, korwa mambia naki inki kware gokora? ribaga gaki. Eyange nero nabwate mbeke gochia ase nagochia kora omwancho one. Torasi Gaki, mpaka pole, bono, inki pole, otete mbeke? Pole pole, naki chia, namaete. eyange yago nkobeka, inki okora iga? Omanyete egasi yao nere, nagote chianga chiane o make sure chiarabire kera rituko, kwarorire? Gaki bono na- Ekero mbwate na- chingaki chiane nokorora nde- gosoka, nokorora ngokora chigasi iga gaki. inki Nimbwate otasibereti ribaga eyange eye? Inki otasibereti eyange eye? Inki ngaki nkobeka? Ntebe, ng'e bono eyange yago mbeke. Nabo okogenda obeke nonya na eria embariri. Embariri ng'o omanyete chinkara chiane Bono chianga gaki chiane ngase chionsi. ninche ngosiberi chianga chiao nimaete chionsi. Ochimagetie omotwe. Nimaete bono Tindi gaki. kobeka eria mbariri, nere narete kobeka. Bono nkobeka enchafu. Bono timaeti gaki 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 no igu naye gaki Gochaka ekero natoke. nakore chianga, gwasibia oborere boria obware buna ngosoka, ekero nanyore ebinto biane ebirabete oborere Sawa, egosibeti. sawa, Kwaigure? sawa. Bwata ekiabuso eke, buna nkoirana nyore, nyore eanga eye nigo erabete, oborere bwane nigo bwarete otinche chibedsheet, osibeti kera egento, wabusete omba chianga chiria chietagete inse aa tincha Koratiga nchinyore. ango, koratiga ango. Tata omino tantebeti tinkora gasi eye timanyeti ogosibire nonya na Karatiga ebinto ebi. amang'ana a tata buna naki esenge baby. Gose nakanete bono gose nakanete. Tiga ngocha ngegokoreta, tiga na amang'ana a tata bono naye togonkonya gosibia chianga. Yaya. Ningwanchete ngocha Egasi naro, yaya ngikorete. tingokora, Tingokora tingokora. riria eyange lakini ero oranyisibe tarabwata iga ero, mang'ana tata karate bono. Lakini tinkwancherana ebinto ebi ogonkori naende tata omino okanete. Tobasa gokwana igo, okoretera inche kwagotere marogo riambe, omosa, niogete kori kwana bwango tata ataracha. Ndetera aye kende gionsi nonya na eriaye. Sawa, gocha koretera ng'igete, sawa, bye. Akira ng'ai ngokurera. Obogima ki obo bono? Obogima ki obo bokomenya emechie y'abanto? Ase engaki torarue, okorera ore bono? Inki okorera? Senge, ng'o ogoita? Inki kiaba? Omonto okure? Haa? Senge inki kiaba inki okorera? Naende toraruga, nachire ndosete enchara endiete, bono inki otararosere endagera? Ekero nte kwansa inki okorera? Gose tiga ngotebie iga. Nangotebie rero naende ribe eria omoiso. Nakorire egasi mino aye enyinge sana, kwang'eire na kwa kwabere gokong'a egasi mpaka narosire, bono iga timbwati nonya gento nkobeka eh. Naye nomaete ng'a nonya mama ominto onde taiyo korankonye, ora ora yaani orangorere nonya na ebikoroto, bono nabere mino aa. Kera Amang'ana egento, ng'a omino ng'ai arwere. kera egento ogonkoria otaete nkore chianga ogonsiberia, inche narosire, narosire gaki ebisibo ntaete ng'ende ka. Yaya ase engencho Inche naende narosire tobasa yaya. kogenda natige bono gochakera gokoira ase engoko igoro. Inche narosire Tingokoa gasi engobu na ntakorera. Tingokoa bono gasi engobu gochakera rero. Onye na endagera buna obokima obo botararuga, nkoenda nagutera riko, gwacha kwaruga nakobekera amache akobwata, nonya ne ching'eni nabo ngokenyera Inki chinyanya. gekogera bono ogokora iga? Gaki bono ase enge ah. Inki okora, inki okorera igo bono? Inki okonkoera egasi enkong'u iga gaki? Bono aye toko understand bono omanyete omwanchi one, inche nimbwate chitaro chinyinge, nimbwate ebinto ebinge ngokora, bono tindi konyora ribaga ria ogokora gasi ere, lakini gochakera aro tingokora gasi nko nkoigwa takorera. Bono tiga ng'ende ande oute oruge, ng'ende para nkoirere alafu kando, na tari aye okoenda inche nkoenda ng'o, sawa? Inche tindi gokora kende gionsi ntaete ong'e ebesa nchiere nchiere kaboni iga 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 nchiere kaboni iga gento nkiya Yokogenda Gose gento nkiya omanyete gontebia ningwanchete bono iga lakini bono iga bono iga yaani nsirire nogosemeria kwane nabwate gocha enyomba eye yaya iga. tiga bono ngotebie chakera nachenchiri tindi gokoa gasi nkong'u bono rero ogokora enusu ninche nakonya enusu onye kwabusa enyomba nakoara ebitambaa kwaigure? Gwachenchire? Eh nachenchire senge tiri gokora manya gosari buna bono iga enchara yandire okoenda onya koruga rero nchie koiyia avocado korwa para tari aye koenda rero tindi goikaransa aro naro mpaka ngokonye. Bono egasi nere Alafu ngobekere ebinto togokonya. emesa tokoragera omanye koenya osie tari. Ngero inche nkoenia ebinto korwa emesa nanya koenia. Igo tore chisenge nachenchiri gaki gwancherana. Otarakora igo ntaete onye togokonyana Tiga ngotebi bono nkoenda ng'oye avocado inche nyare kwarugire ero nkorora ore. Onye nanchire nikoenda para koyia avocado konya ntanya koenda. Eeh gaki senge ngwanchete inche genda genda rende oraruga. Aigure gochande bono iga gochande. Agoteba ng'a nang'anchete abwo naende na anche omonto ogotacha nse lakini tiga ng'ende nduge tibwati shida.